Harsatna kan tawh chang hian engtin nge kan awm thin kan tih chuan sawi chhuah dan tur te, chinfel dan tur te kan ngaihtuah thin a ni tiraw? Haksatna i thuak tak ciangin ah koici om i hi hiam cih leh tua haksatna koici phisin thei ding i hiam cih kingaihsun hi mate. Chutianga kan ngaihtuah chang chuan tih dan tur mai kan hriat loh chang te pawh awm thin a. Khat veivei in tak ciangin ah koici hih ding ka hiam cih nangawn in ah i theih loh hun zong om thei hi. Chutiang anga harsatna kan lo tawk ve tawh, keimahni harsatna ang tak lo tawk ve tawh, lo paltlang tawh an nih phei chuan, engtin nge an paltlang le tih kha kan zawt chak thin a ni. A diakdiak in ah tua i haksatnate khawng mi in a phung kha ngei khawng om leh koici tua haksatna nang zozo na hiam cih khawng zong kidong nuam thei hi. Tun ṭumah pawh hian ka chiang lehzual, tun ṭuma ka lo zin hian ka chiang lehzualin ka hria a ni. Tutung ah kong zinna tungtawn in ah a kiciansa semsem ing. Ka nute chuanin ka unaute pahnih nen kan awm a, Siapa boral avangin thil tih dan hre lo deuh hian kan awm a nih chu maw? Pastor Thlenga nusiatna hangin ah ka nu tawh ahi zongin ah ka sanggamte nih tawh ka om uh a, na koici vaihawm ding cih zong ka theih loh hun uh tampi om hi. Lawyer kan biakte ṭul a, chutiang lo pawh chu bill chungchangte thil chi hrang hrang mai kha tih dan kha kan ngaihtuah kha ngai ta nih chu. Bill tuamtuam tawh ahi zongin ah cia vai tuamtuam, tua bangin ah kote i theih ngei loh, tuah ngei loh, tua bang vai ka nei uh hi. Lawyer te chauhin an hriat tur pawh kha, lawyer ni miah lo te pawh kha engtin nge tih dan in hria em te pawh kan la ti tho a nih chu maw? Lawyer te hi, zato lamah ahi zongin ah hong buaipih ding, tuate khiang nangawn hi lo in ah mi maimai khiangte nangawn ah koici tua bangin ah hih na hiam ci-in ah dotna tampi ka nei uh hi. Harsatna tawh taktak hi chuan Pathian kan au han tih pawh hian Pathian hi a ngawi ang a hriatna te pawh hi lo awm ve thin a. Haksatna i tuak taktak ciangin ah Pasian zong ni, Pasian kan ni i cih hangin ah khat veivei tak ciangin ah Pasian dawng takpi mah hiam ci-in ah dotna i lei zong om thei hi. Pathian kan ring ta lo pawh chu ni chuang lo va. Pasian um lah cih zong hi tuan lo in ah. Mahse Pathian hi a ngawi hian kan hre tlat thin a ni. Khat veivei tak ciangin ah Pasian in hong taisan hiam, Pasian in hong dawng lo hiam ci-in ah dotna tampi om thei hi. Tuna Thlarau Thianghlim chungchang ka sawi hma hianin thil pakhatah pen zawk ka duh a. Tu Kha Siangtho thu i gen dingin ah thu khat gen nuam pak ing. Ṭawngte hi lehlin a nih avangin tlemin ngaihthlak thiam a harsa deuh hlek mai thei bawk a, min lo hrethiam ula. Pau kilet ahih manin ah tawmin ngaih haksatna zong om mai thei ding hi. Voikhat chu Pathianin min kohna, helaiah testimony te pawh ka lo sawi tawh kha maw. Pathianin min kohna ka chhan tawh hnu hian Good Friday leh Easter Sunday inkar inrinni awm dan tur hi ka thiam lo tlat mai nih chu. Pasian in sap a kipan pen Good Friday le Easter Sunday tua kikal om dan ding, Sani ni lian maw, tua ni ding om dan ding ka thei kei hi. Mizoramah chuan Good Friday lo nih chuanin, inkhawm biakinah a tu te mai pawh hianin kan sun a ni tih entir nan hian puan dum lam te, kawr dum te kan ha a, lungngaihna lam hla kan sa a, kan lungngai em em mai nih chu. Mizoram ah hi leh Good Friday Jesu sih ni in ah puan vom sitset silh in ah, i lasakte mahmah kipan lungneuna mate kahna lai zong in ah kisa hi. Easter Sunday lo thlen chuan nu ho phei chuanin puan chei te an bih a, kawr var te an rawn ha, zing takah ni chhuah hma aṭangin service kan nei a, kan inkhawm ṭhin a, Lal Isua a thawh lehna kha kan celebrate ṭhin a nih chu. Ahi zongin ah thawhkik ni tak ciangin ah puankang nu le pate khawngin hong silh in ah zingsang nai ma takah mate, ma mahmah tua bangin ah tho in ah Pasian min phatna, Jesu muakna kinei hi. Mahse chumi inkar Inrinni chu bazar ni nih vangin Good Friday lungngai ho zawng zawng pawh kha Inrinni ah chuan bazar ah an tei suau suau a, an hlim thei lutuk a ni. Good Friday le thawhkik ni pen ni khat in kihal in ah Sani ni in, ahi zong tua Sani ni a mi bazar tampi tak na pai in ah tua pen Good Friday a khasia mite zong tua la nuamsa veve uh hi ci maw. Khami ṭum khan Inrinni ah engtin nge ka awm dawn tih kha ka ngaihtuah ta tlat mai nih chu. Tua thu ka ngaihsut tak ciangin ah hih kigin ni in ah bang hi koici om ding ka hiam ci-in ah ka ngaihsun hi. Mite awmdan ka en lah khan an hlimin an tih tur ang ang kha an ti vek mai bawk sia, kei khan awmdan ka thiam ve ta lo ni. Mite ka et ciangin ah amau lah amau i sep ding tek sem in ah nuamsa mahmah lel uh in ah, ahi zongin ah ken koici om ding ka hiam cih ka thei kei hi. Bible ka chhiar a, Lal Isua thihna a inziak a, a thawhlehna a inziak tlang zel a, a inkar kha lo inziak si lo va. Lai Siangtho ka sim le zong Jesu sihna le a thawhkikna hong kigen in a tua a kikal thu na kigen sese lo hi. Tihngaihna ka hre lo chuan pastor pension tawh te, ATC a Pathian thu zir lai te, ka thian te, Frederick-a te ho te, rawngbawltu te kha ka phone kual a, Inrinni ah khian eng nge an tih ang le tih kha ka zawt tawp mai ni chu. Kei zong hih ding thei lo lua ka hih cianga pastor a retire khinte ahi zongin ah, Pasian nasem Frederick te ahi zongin ah, tua dante ka khawl in ah, hih kigin ni ah no bang na hih uh hiam ci-in ah ka dong hi. Ka duhthusam chhanna reng reng a awm lo a, Bible ka chhiar a ka hmu chuang bawk si lo, lehkhabu dawrah te Inrinni an awm dan ziak te hin lo awm mial ang a ka tia, ka va zawng vel a nih chu. A om, amau lai thei tuan lo, a Lai Siangtho sungah la om lo, laibu kizuakna khawngah la om khawng a at kha zenzen om dan ding, at kha zenzen khawng om hiam ci-in ah ka zon le lah mu tuan lo hi. Ka ngaihtuahna reng reng pawh kha a buaithlak ve reng reng bawk a nih chu maw, keimah pawh kha. A tawpna keimah mah zong ka ngaihsutna mahmah zong buaihuai sa ing ci maw. Mahse ka rilru tibuai tlat mai nih chu. Ahi zongin ah tua thu in ah ka lungsim hong buaisak mahmah hi. Zirtirte khan Lal Isua kha Rabbi an tia, an zui sup sup a, hei hi ni min chhandamtu tur chu an tia, an hre chiangin an inhre ve ni, mahse a thihsan daih bawk si a, a la tho leh bawk si lo a, an mangang dawn hian ka hre ta nih chu. Nungzuite in zong Jesu pen sia hoih hi ci-in ah a nungzui tawntung in ah, ahi zongin ah hong sih taktak ciangin ah amau zong lungmang in ah hih ding thei lo in ah na om uh hi. Chutianga tihngaihna hre lo hun tam tak ka ngaihtuah hnu chuan heti hian ka thinlungah lo thleng ve thung ta a. Tua bang hun tampi ka zat khit tak ciangin ah ka lungsim sungah Topa'n thu hih bangin ah hong gen hi. Lal Isua chuan ka tan a thi a, ka aiawhin a thi a, a tho leh ta a, chu a thihna a ngawih vang vangna, a ngawih vang vangna chu ka tan a thiltih ropui tak a ni tel a ni tih kha ka hrethiam ta nih chu. Amen. Tua Jesu a sih laitaka bangmah thu le la vantung leitungah a om lo, tua sunga a daih mahmahna zong kei a dingin ah thupha lianpi hi ci-in ah Topa'n hong theisak hi. Lalpan hna min thawhsak kan tih hian a hnathawh ropui tak tak kan hmuhte, a malsawmna kan dawn zawng zawngte heng chauh hi ni lo va. Pasian in eite a ding na hong sepsak hi i cih tak ciangin ah i muh theih i lawn theih nate bek hi lo in ah. Min ngawihsan ni a kan ngaih chang hunte hi, hetiang ang hun Lalpa i awm ta lo em ni kan tih hunah te hian kan tana ṭha turin ro a lo la rel zawk ṭhin a ni. Amen. Amen. En i theih loh kal nangawn in ah mate, Topa'n taisan ta hiam ci-in ah, tua bangin ah nungzuite a lungngaihna hun sung bang phial mah in ah, eite in zong tua bangin ah kikhansa ahi zongin ah Pasian in ah na sem veve hi. Chu chu kan thinlung kil khatah pakhatna lo dah phawt ang aw. Tua pen a nambat khat ah i lungsim sungah koih ni. Tichuan kan kal dawr ang a, Lal Isua kha a thi a, tho leh a, Good Friday te, Easter Sunday te kan hmang zo deuh bawk a, ti hian ka sawi dawn a ni. A thi a, thawh leh hnuah vanah hruai chho a ni a, chu chu kan hre ta vek a, tiraw, thawnthu ang pawhin sawi dawn ila, naupang pawhin an hre vek a ni. Jesu pen hong si in ah hong thokik in ah, Good Friday khit ciangin ah Easter Sunday kizang in ah, tua bang a thu pen ei naupangte nangawn in ah i tel mahmah thu hi. Vana hruai chhoh a nih hnuah khan eng nge min hnutchhiah a, eng nge kan tih theih tih hi kan ngaihtuah ve ngai ta a ni. Ahi zongin ah vantungah i Topa'n paisak khit ciangin ah bang hong nusiat a, eite in bang sem thei hiam cih i ngaihsut kul hi. Lal Isuan thu a pek chu, kal ula, ram tinah chanchin ṭha hril rawh u min ti a ni. Jesu in ah note pai unla lungdamna thu na hilh un ci hi. Min thlamuantu tur Thlarau Thianghlim min hnutchhiah bawk a nih chu. Bek tham lo in ah ei hong khamuan ding Kha Siangtho hong nusiat hi. Pentecost ni lo thleng a, Thlarau Thianghlim mitin chungah lo thleng a, ṭawng hrang hrang tengin an ṭawng a, an chungah Thlarau Thianghlim a lo thleng ta nih kha. Amen. Pentecost ni hong tung tak ciangin ah Kha Siangtho mite tungah hong tung a, tua lai munah pau nam tuamtuam hong pau a, Pasian nasepna lianpi kimu hi. Thuthlung thar fate chu Thlarau Thianghlim kan chhungah a awm tawh avangin. Amen. Hih kamciam thuciam thak tate pen Kha Siangtho i sungah hong om ta ahih manin ah. Chu Thlarau Thianghlim ngai pawimawh tur chuan vawiinah hian kan zir ho a ngai takzet a ni. Tua Kha Siangtho thupisak dingin ah i sin tuni in ah i sin ding thupi mahmah hi. Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan tia kan sawi ṭhin a. Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in ah i gen a. Pa chu kan hria a. Pa i thei a. Fapa pawh kan chiang a ni. Tapa i thei a. Mahse, Thlarau Thianghlim erawh chu hmun kan kian khat thung a ni. Ahi zongin ah Kha Siangtho pen mun i piak mengmeng loh khat hi. Pa biak dan kan thiam a. Pa biak dan i thei a. Lal Isua Krista hming lam dan pawh kan hria a. Jesu min a lam dan zong i thei a. Thlarau Thianghlim erawh chu kan be thiam lo ṭhin a ni. Khat ahi zongin ah khat veivei tak ciangin ah Kha Siangtho pen koici pahtawi, koici biak ding ci-in ah kisiam lo thei hi. Tirhkohte Thiltih bung 1 chang 8-ah khan Thlarau Thianghlim chu in chunga lo thlen hunah chuan thiltihtheihna in la nei ang a ti. Amen. Sawltak a lian 1-na neu 8-na sungah Kha Siangtho note tungah hong tun tak ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh hi ci hi. He Thlarau Thianghlim hi kan tan hian a pawimawh lutuk a. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen eite a dingin ah poimawh mahmah hi. Pathian chu thlarau a ni a, amah chibai buktute'n thlarau leh tih takzetin chibai an buk tur a ni tih a ni bawk a ni. Amen. Pasian pen kha hi a, amah a bia mi peuhmah in kha le thuman thutak tawh a bia ding hi ci hi. Chutianga chibai buk tak tak tur chuan Thlarau Thianghlim kaitho, kan chhunga awm Thlarau Thianghlim kaitho a chibai buk ṭhintu kan nih loh chuan kan ti thei ngawt lo. Tua banga biakna dingah Kha Siangtho i makaihna i ngah kei leh tua bang pen kibia thei ngeingei lo hi. Kan chak lo kan tih apiang hian Pathian nena kan inpawlna hi a lo hniam ṭhin a ni tlangpui ṭhin a. Kei in i hat lohna i kitheih ciang, ka hat keng i kicih tak ciangin ah Pasian hoihna kimu thei hi. Thil tam tak ka sawi dawn lo, Thlarau Thianghlim kan chungah, hetah kan chhungah a awm tawh a, chumi kaitho tur chuan enge kan tih a, kan tih loh tih hi ngaihtuah chiang turin vawiinah hian ka sawm takzet cheu a ni. Tuni-in ah kong zot nop thu in ah, i sungah Kha Siangtho hong om ta in ah, tua Kha Siangtho in ah koici na sem thei ding hiam ci-in ah gen ding hi hang. Kan chak loh chhanah hian, thlarau lama kan chak loh chhanah hian a ṭhen chuan kan khawvel thil tawnte kan mawhpuh ṭhin a. Khat veivei tak ciangin ah i kha thanem tak ciangin ah leitungah i tuah thute khawng kimawhpuh thei in ah. Mahse, Lal Isuan Thlarau Thianghlim min hnutchhiah hian kan chak hunah chauh Thlarau Thianghlim hrefiah turin min ti a ni lo va. Ahi zongin ah Jesu in ah Kha Siangtho hong nusiat tak ciangin ah i hat ciang bek a kilang ding hi lo in ah. Mitin chungah Thlarau Thianghlim chu leihbuak a ni ringawt mai ni. Mi khempeuh tungah tua Kha Siangtho kibuak hi. I chak emaw, i chak lo emaw. Na hat a, na hat kei zongin. Mitin chungah a ni tlat mai ni. Mi khempeuh tungah hong pia hi. Voikhat chu nu pakhat mi chanchin chhe lampang sawi ve, sawi peih ve deuh hi a lam reng bawk si a. Nang hi i lam, i lam bawk si, mi i rel peih bawk si an ti ni chu. Nupi mi gensiat hat mahmah khat zong tua dan ah na om in ah, Pasian lah phat hat mahmah, mi gen zong hat mahmah hi ci. Kohhran mi ṭhenkhatte khan an lo ning deuh a niang maw? Pawlpi mi pawlkhat in bel en thei lo pian dan uh hi maw tua nu pen. Mahse, chuti an tih chuan chu nu chuan, lam lo phei lang chuan kan nasa ngawt ang chu, a ti ni chu. Tua nu in ah bang ci hiam ci, lam kei lailai leng hong thuak zo kei ni uh teh ci. A buaithlak awm ti ro. Buaihuai na ciang khat zong om in te maw tua zong. Thlarau Thianghlim chuan min khap dai ṭhin a. Kha Siangtho in ah eite hong kikemsak zo in ah. Lal Isua kha hun laiin kan hmu lo va. Jesu Khrih pen eite mit tawh mu ngei lo hi hang. Nimahsela a thu kan awih theih nan te. Ahi zongin ah ama thu i zuih theih nangin ah. A kawng kan zawh theih nan te. Ama lampi i tot theih nangin ah. Thlarau Thianghlim chu i mamawh ni. Kha Siangtho kisam hi hang. Chumi tel lo mihring felna a fel tum i nih chuan mi fel deuh, hnawksak deuh i ni dawn tihna a nih chu. Kha Siangtho pha lo in ah mihoih na hih leh mihoih Pasian khami ahi lo na hi ding hi. Rom bung 8 chang 26-ah heti hian a inziak a. Rom a lian 8 a neu 12 ah hih bangin ki-at in ah. Chutiang bawkin Thlarau chuan kan chak lohna ah te min pui ṭhin a. Tua ahih manin tua Kha Siangtho in i hat lohna ah hong huh in. Engtia ṭawngṭai tur nge tih kan hriat si lo, kan hre si lo a, nimahsela Thlarau chuan. Engtia ṭawngṭai tur nge tih kan hre si lo va, nimahsela Thlarau chuan rum sawi hleih thei lovin min ṭawngṭaisak ṭhin. I thunget ding nangawn zong i theih loh laitakin ah a tatsat lo in ah tua Kha Siangtho in eite a ding thu ngetsak hi ci hi. Thlarau Thianghlim chuan kan chak lohna te min hriatpui ṭhin a tih Bible chuan. Kha Siangtho in ah i hat lohna nangawn zong theisak hi ci hi. E, kei hi ka chak lo a, kei chu ka ti hlei thei lo kan tih avanga Pathian chibai buk thei lo emaw, Pathian lam hawi thei lo kan nih chuan Thlarau Thianghlim chuan a hriatpui ṭhin che a, chu chu i haider mai mai zawk a ni. Amen. Nang le nang hihna tawh, nang le nang nuntakna na ki-et tak ciang Pasian mai zong zong zo kisa lo. Ahi zongah tua pen Kha Siangtho tha tawh na zon zawh ding hi ci hi. Amen. A taktakah chuan mi kan ngei deuh te, mi lawm loh zawng a han awm te, thinlung chhe deuh han put te hi mihring mizia dik tak a ni a. A taktakah ci leng pen lungsim kawi, mi gitlohna, mite gensiatna cih khawng pen mihing i khaici dik a man mahmah na hi hi. Ngaihtuahna chhe deuh deuh te pawh hi kei pawh hian ka nei ve tho a, kan pastor te pawh hian an nei ve tho ang, an ti lang lo mai mai. Lungsim kawi cih pen en zong nei na, i sia i makaite en zong nei na, kuaman kilangsak nuam lo hi hang ci. Hmelchhia kan tih deuh te pawh hi kan sawi lo mai mai, hmelchhe tih zawng kan nei ve tho. Melhoih i sak loh te ta zong mi zong na om veve hi ci maw. Mahse sawi lo ringawt kha kan ni miah lo ti rawh u. Ahi zong na a gen lo ciang bek hi hang maw. A ṭha lo lam sawi lo tura min khap daitu kha awm a ni. Ahi zong na tua banga a sia lam gen lo dingin eite hong ci hong kem khat om hi. Chu Thlarau Thianghlim chuan a ni, Thlarau Thianghlim chu in chunga thlen hunah chuan thiltihtheihna in nei ang tih a sawi kha a dik lutuk a nih chu maw. Tua Kha Siangtho note tungah hong tun tak ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a cih tua a manna thu kilang hi. A nih chuan Thlarau Thianghlim chu a ṭhenin an nei a, a ṭhenin an nei lo tihna a mi? Tua leh Kha Siangtho pen mi pawlkhat in nei na, pawlkhat in nei lo hiam? Mitin chungah lei bawk a ni tawh kan ti bawk si. Ahi zong na Lai Siangtho sung mi khempeuh tungah kibawk khin hi ci hi. A ṭhen hi chu a pian chhuah aṭang hian ani chu mi zaidam reng reng a nia, mi pawisawi a hlau hrim hrim a tih te kan sawi ṭhin. Mi pawlkhat pen a piancil panin a lungsim nem, mite itna nei ci-in kigen thei hi. Ani hi chu a ṭawng hrim hrim hi, a au ring hrim hrim a, mi hau a ang ṭhin hrim hrim tih te pawh kha awm mai thei nia. Ahi, mi pawlkhat leuleu pen a lungsim kawi limlim, gilo limlim hi i cih zong mi zong om hi. En teh u, mihring mihrinna chuan kan va inang lo hlawm tak em. En dih leu cin mihing i hihna ah kibang lo hi hang. I ṭawng tlem deuh avanga mi pawi i sawi loh ngawt avang khan Thlarau Thianghlim i nei bik tihna ni ngem? Tua leh na kam tawmna hanga mite gensiatna tawm na genna hanga Kha Siangtho nei na hi hiam? Rawngbawla i chhuah loh avang khan Thlarau Thianghlim chu i chungah a thleng ve lo emaw, Thlarau Thianghlim chu i hnenah a awm ve ta lo tihna ni ngem? Pasian na na sep lohna hangin Kha Siangtho na tungah om lo hiam? Han ngaihtuah, han ngaihtuah chuan, a van mak dawn, engtia tih tur nge ni ta ang tih kha a ngaihtuah thei nih chu. Kingaihsun taktak leng pen a koici dan hi ding hiam ci-in ei le ei zong kibuai theihna ciang mun om hi. Galatia bung 5 chang 16-ah chuan ti hian a inziak a. Galati a lian 5, chang 16, a neu 16-na hih bangin ki-at in. Thlarau rah leh tisa thiltih kha chiang takin a rawn inziak ta nih chu. Kha Siangtho deihna le i taksa deihna pen kician takin hong at hi. Thlarauva awm rawh u, chutichuan tisa châkna chu in zawm dawn lo nia ti. Kha Siangtho tawh kidim leu cin na leitung deihnate uh na zui kei ding uh hi hong ci hi. Ka chhiar vek chuan a rei dawn avangin ti hian tawi te tein ka rawn sawi lawk dawn a ni. A tang sim suak leng hun sawt la ding ahih manin hih danin a tomtom in la ding hi. Thlarau rah a rawn inziak a. Kha Siangtho thu hong gen in. Tisa thiltih a rawn inziak bawk a. I taksa thu, leitung thu hong gen in. Tisa thu ah chuanin kan inang vek. A taksa thu ah pen mi kibang khin hi hang. Mi zaidam ber kan tih pawh hi a nihna takah chuan a pawi, a duh lo zawng tak sawi ila a lo zaidam vak chuang lo. Mi lungsim nemte, a nem penpen i cihte an zong mate, a deih lo thu gen kha leng a khauh penpente khong zong na hi thei lailai hi. Ani hi chu a thinchhe lutuk kan tih pawh hi a duh zawngah chuan a lo zaidam tho mai. Mi a sinsia tak ei i cihte zong ama i lungsim tawh kituak a thu gen leng pen itna nei penpente khong zong suak thei hi. Kan pian chhuah phata tisa dana kan awmna hi chu a lo inang tlang vek mai nih chu. I pianpih i leitung hihna pen a vekpi a kibang hi. Chuvang tak chuan Bible chuan Thlarauva awm rawh u min ti reng a ni. Tua ahih manin Lai Siangtho in Kha Siangtho tawh na kidim un hong ci hi. Thlarau rah a awm a. Kha Siangtho om a. Thlarau thilpek a awm bawk a. Kha Siangtho letsong om a. Kan ngaihpawlh ang tih ka hlau ang reng. Ahi zongin hihte nih pen a kibang hi lo hi. Hla pakhat nung em em mai a awm a. La khat, a nungta mahmah la khat om in. Chu hla phuahtu chu Pathianin thlarau thilpek a pe a. Tua la phuakte pa pen Kha Siangtho in letsong pia in. Hla phuah theihna thilpek a pe a ni, thlarau thilpek. Kha Siangtho in la phuah theihna Kha Siangtho letsong pia hi. Mahse, a mak khawp mai a, a pawi ka ti a, a boral tawh nghe nghe a. Ahi zongin pawi ka sa mahmah, aman hong nusia khin zo hi. Hla ṭha tak phuahtu ni si kha, a nun tawp lam erawh chu Lalpa tan a hmangaih reng reng lo a ni. Pasian i letsong tua zah taka sang a nuntakna ahi zongin ah a nuntakna tawp lam pen Pasian minthan nadingin ah na zang khin lo hi. Pathian hi a rinawm em avangin kei pawh Pathianin zai theihna min pek hi love song pawh sa daih mah ila ka zai thiam loh phah kher lo mai thei ni. Pasian i kei amah mahmah zong talent a piak love song sa leng zong Pasian in hih hong piak thupha pen hong lakkhiatsak khel lo hi ding thei hi. Thilpek dawngtute zinga mi chu ka ni ngei a, gift dawngtu chu ka ni ngei a. Pasian letsong pen a sang mi ka hi hi. Mahse engtin nge rah ka tihchhuah tih lai kha ni ta ni chu. Ahi zongin ah tua letsong pen ken koici zang ka hiam cih. Thilpek chi hrang hrang, thlarau thilpek chi hrang hrang dawngtu kan ni a. Pasian kiang panin ah letsong tuamtuam i ngah a. Ṭawng hriat loh pawh ni thei a. Kam tuam pau zong hi thei a. Taksa chetna pawh ni thei a. Pasian minphatna, lamna, dianna hi thei a. Thuhril theihna pawh ni thei a. Thugen siamna hi thei a. Hrilhfiah theihna pawh ni thei a. Thu a tel taka a gen thei mi zong thil, thu ngaihthlak theihna, dawh theihna te pawh ni thei a. Itna neihna, thu ngaih theihna ahi zongin ah. Mahse chung zawng zawng chu thilpek a ni. Ahi zongin ah tua khempeuh pen Pasian i hong piak letsong hi. Thlarau rah erawh chu. Ahi zongin ah Kha Siangtho sungah a dang daih a ni. Tuampi khat hi. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te. Kha Siangtho sungah itna. Hlimna te. Nopna. Remna te. Kilemna. Dawhtheihna te. Ngilneihna te, ṭhatna te, rinawmna te. Hoihna, itna, hi Kha Siangtho gah khempeuh maw. Thuhnuairawlhna te, insum theihna te ti zawk, a ni zawk e ti Bible chuan. Pumpi uk theihna ahi zongin ah tuamtuam tua Kha Siangtho i gah gen hi. Thuhnuairawlh takte, mite zai ngai thiam takte a awm thei tur chuan thlarauah kan awm a ngai tlat si. Mi thu hoih taka i ngaih theihna ngaiin zong Kha Siangtho sungah i om kul hi. Kan lungngaih pawhin thlarauah kan awm loh chuan tisa danah kan lut ṭhin a ni. I lung a kham tak ciangin ah Kha Siangtho sungah i om kei le pen i taksa deihna kizui kha thei hi. Thlaraua bul ṭan ni si hi tisa hian a zawh daih thei a ni chu maw. Kha Siangtho tawh kipan hi napi in ah i taksa deihna tawh kitawp thei hi. Heti hian ka sawi dawn a ni. Honey chungchang aṭang ka rawn sawi duh a ni. Hih khuaizu tungtang tawh genteh nuam hi. Okay, sorry. Hannah tungtang. Tua honey cia cia maw. A lehlin dik lo chuan ka hre zel tho ka tih kha. Kha pawh kha Lalpa hnathawhna ni maw? Kan lawm e. Kut beng leh phawt hrim hrim ang. Kut beng phawt phawt ni. A thawk ṭha lutuk maw, a ti ṭha lutuk. A nin ṭawng tam tak a thiam a, ka thiam ve lo vang zawk a nia maw, keimah thiam lo zawk a nia. Kam siam tuan khang e. Samuel lehkhabu pakhatna. Samuel hmasa. Bung 1 chang 15 aṭang hian ka chhiar ang a. A lian 1 a neu 15 sung. Aw, ka chhiar hma chuan heti hian a ni. Hani leh Elia, puithiam Elia kha. A chanchin kha chu kan hre vek tawh a ni tiraw? Hannah leh kamsang Eli thei khin hi ang. Hani kha a rai thei lo a, a ching a, nau a pai thei lo a. Hannah pen nau nei thei lo in ah cing hi. Tichuan, a awlsam zawngin tunlai ṭawng takin ka sawi ang a, biakinah a va ṭawngṭai ṭhin a ni. I theih siam pak dingin ah, tulai dan gen ding hi leng, biakinn ah thungen in ah va pai hi. Rilru hahna eng emaw lungkham zawng i lo nei nih chuan tuna ka sawi chin te phei hi chu lo ngaithla uluk turin kan ngen duh che a nih chu. Tuni in ah lunggim luatna a nei mi na hih leh hih ka gen ding thu hoih takin ah na ngaihsutsak in. A pawimawh ka ti lutuk. Thupi mahmah hi. Hani chu lungngai em em a, hmuhsitna te pawh a tawk a, chung a lungngaihna zawng zawng nen chuan biakinah Pathian a va bia a, a va ṭawngṭai a ni. Hannah pen lungsim gimna tawh kidim in ah, ahi zongin ah Pasian biakinn ah thungen dingin ah a na pai hi. Bible-ah chuan heti hian a inziak a, Lalpa hmaa a ṭawngṭai reng lai chuan Elia chuan a hmuiphun chu a lo chhinchhiah a, ti. Lai Siangtho sungah hih bangah ki-at in ah, amah in ah Pasian tungah thu a nget laitakin ah Eli, kamsang Eli in hih bangin ah na mu hi. Mahse, Hani chuan a rilru chauhin a sawi a, a hmui chauh a phu a, a aw pawh, a aw ri pawh hriat theih a ni lo a ti. Ahi zongin ah amah in ah a lungsim tawh Topa hopih a, a kam ahih leh a phun seuhseuh bek kimu hi. Chuvang chuan Elia chuan zu rui a nih a ring a. Ahi zongin ah Eli in ah zu kham hiam ci-in ah um lah hi. Elia chuan eng chen nge i ruih reng dawn a va ti ringawt mai nih chu. Eli in ah bang na ci hiam cih leh a bangtan zu kham sawm na hiam na ci dihdih hi. Tunah hian kei hi lungngai tawp khawkin awm ila, biakin ah hian rawn ṭawngṭai ta ila, pastor, kan pastor hianin, "E, i rui ni maw?" mi rawn ti ta se tiraw, a lungawi thlak lutuk lo maithei a ni. Tua mah bangin ah i siaten zong ei lungkhamna tawh biakin ah thu va ngen ding i siaten, "Nang zukham hi lai a bang hih dihdih na hiam?" ci leh, a bangci lungkhamna koici tua in hong phisinsak zo ding hiam? Hani chuan ka rui lo asin, lungngai tawp khawk, rilru lungngai tawp khawk ka nia, uain pawh, zupui pawh ka in hauh lo, Lalpa hmaah ka rilru ka phawrh zawk a ni ti. Ahi zongin ah Hannah in bangci gen hiam cih leh, "Zu a kham hi keng, ka lungsim tawng, ka lungsim khempeuh Topa mai-ah a phawlhkhia ka hi hi," ci hi. Hani thil sawi pakhat ka duh em em chu maw, ka rilru a khat liam, ka lungnih lohna a tih chuan a lungawi lohna, aw, a lungawi lohna, a lungngaihna te ka sawi a nih hi a ti ve a nih chu. Hannah in ah, "Ka lungsim lunggihna, ka vangik Topa tungah a suan ka hi hi," ci hi. A rilru hrehawmna chauh a sawi lo va. A lungsim lungmanna ciang bek na tawp lo a. A lungawi lohna te pawh va thlen ve a nih chu. Pasian tungah a lungkim lohna zong na gen hi. Kan thiam zawng tak ning ka hria, lungawi lohna han sawi vel hi chu tiraw. I lungkim lohna gen ding pen mi khempeuh a tamzaw in kisiam hi. A ti fuh ka ti, mahse Hani hi maw. Ahi zongin ah hih nu in pen a nasep pen man mahmah hi. Hmuhsit tawk a ni a, a rai thei bawk si lo a, mangang tawp khawk a ni a, a pasal lakah pawh inthlahrung ngawt ang ka ring. A siapa in ah neu muh lailai, aman haksatna a thuak kawmkal ah a pasal nangawn in ah bangzah ta in ah en neu ding hiam? Mahse a lungngaihna hmun hi a thlang fuh lutuk a. Ahi zongin ah a omna pen aman a teelna pen man mahmah hi. Pathian biakinn ah, Pathian hnenah, Pathian a dawr a, a vannei lutuk a ni. Amen. Pasian biakinn ah, a Pasian bia in ah, a Pasian tungah kiko hi. Voikhat chu rilru hah deuh hian ka awm a nih chu maw. Kei zong khatvei lungsim gimna tawh ka om a, lungsim gim mahmah in ah. Tihngaihna ka hre lo lutuk a, ka best friend te inah ka va kal a, ka rilru hahna zawng zawng chu ka va sawi ta a ni. Sep masak ding thei lo lua ka hih manin ah, ka lawm hoih penpen kiangah va pai in ah, ka lungsim gimna ka va gen hi. Min lo hrethiam lutuk chu ka zang huai huai hian ka hria maw. Aman la hong theisiam lua ahih ciangin ah, kei lam panin ah ka van hong zang kei dan in ah ka thei hi. Tichuan thlamuang deuhin i haw thei tawh ang min tia, nia ka va haw tawh nge, ka rilru nuam tawh lutuk ka tia, hlim deuhin ka haw a ni. Aman zong, tua leh lungnuam takin na ciah ta in ci-in ah, lungnuam takin ah ka na ciah hi. Mahse, in ka thleng chu ka rilru hahna kha rawn let leh zel a nih chu. Ahi zongin ah, amah tawh kiho nawn lo in ah, inn ka tun tak ciangin ah, tua ka lungkhamna pen a masa mah dan in ah hong om kik hi. Kan rilru hahna te, kan hrehawmna te, kan tawrhna te, mite hnenah, kan ṭhian ṭha te hnenah kan han sawi te hian, an ṭawngkam ṭha te hian min lo thlamuan ṭhin a. I lungsim gimna ahi zong, i puak van gikte ahi zong, mite tungah i gen tak ciangin ah, amau zong a hoih pen dingin ah, itna aw nem tawh hong gen in ah, ahi zongin. A ṭhen phei chu ṭawngkam thiam deuh hlek phei chuan min han thlamuan chuan kan harsatna hi a kiam ta duakin kan hre ve ṭhin a ni. Mi pawlkhat in ah, aw nem tawh ahi zong mate hong hopih leh, eima i haksatna mahmah zong a bei kisa thei hi. Keinin kan thinlung zawng zawng kan bun ruah chuan an ṭawngkam ṭha chuan a rawn hnawh khat ta ṭhin a. Tua ei haksatna i lungsim sung hong zo lua i haksatna teng pen, amau aw nem in pen hong zo lua mate, ei a teng bei in ah amau i nopna, amau i aw nem pen i lungsim sungah hong dim hi. Mahse, ṭawngkam ṭhate chuan kar khat te min thlamuan a, thla khat te min thlamuan a, hun dang a rawn inher chhuak a, thla dang a rawn inher chhuak a, rilru hahna ngai bawkah kan lut leh ṭhin a ni. Ahi zongin ah tua mihingte kihehnepna in pen, kal khat ahi zong, kha khat ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah om bei thei in ah, haksatna ngei, lungsim gihna kinei thei veve hi. Chutiang chu ka nunah pawh ka hmuh chian em avangin ka hla pakhatah phei chuan lungngaihna te, hlimna te hi chain ang hian a inkhai diat thla vek ni hian ka hria a, ka ziak nghe nghe ni chu. Tua bang kei mahmah in zong tampi tuak kha ka hih manin ah, ka laphuakna khatah lungsim haksatna, mihing thuakna tuamtuamte pen hih chain mate khau, sik khau a kihual bangin ah, tua bangin ah khat khit khat a kipeh bangin ah ka la thu ah tua bangin ah ka na at phial hi. Nichina ka sawi ang khan ka nu pawh pasal sun a ni a, chhungkua thihna lo thleng ve tawh te chuan an rawn thlamuan thiam khawp mai a, ṭhenrual te an rawn leng a, a thlamuang viau zel a, mahse an haw chuan zing takah te a tho a, amah bawkin a ṭap leh ṭhin a ni. Dena ka gen mah bangin ah hih lai-ah ka nu Pastor Thleng i a zi Mite hong hawh in ah, mite hong pai in ah, hong hehnem in ah, mate, nitak ahi zongin ah, mi khat khit khat hong hawh in ah, ahi zongin ah, mite a bei tak ciangin ah, amah zingsang tho in ah, a khitui hong luang zel hi. Chungte a nih avang chuan khawnge kan thlamuanna tak tak tih hi ngaihtuahna a lut tlat mai nih chu. Tua bang dinmun i tun tak ciangin ah, i lungsim, i lungmuanna man taktak pen koi lai-ah om hiam ci-in ah tuni-in ah ngaihsut ding lunggulh hang. Hani chuan Pathian hnenah a harsatna zawng zawng, a thinrimna zawng zawng te tiamin Pathian hnenah a hlan a. Hana in ahih leh ama i lungkhamna, a vangik puak, a haksatna pen Pasian tungah ko hi. Amen. Midangte ṭawngkam ṭha mai mai ni lo, Pathian zawkin a thinlung bun ruah tak chu a lo hnawh kha ta a, Pathianin a duhthusamin chhanna a pe ta a nih kha. Mite i kihopihna, mite i kamnemte na hi masa zaw lo in ah, Pasian in ama i lungsim, ama i lungnopna, ama tungah thupha na pia hi. Harsatna roro ah i khum ah, i pillow nena i mut a i mittui tlak ngawt ai chuan he biakinn ah he worship kan neih lai tia i inbun ruah vek khan Thlarau Thianghlimin a rawn hnawh khat cheng a, chu zawk chu pawimawh zawk a, chatuan a daih zawk a ni. Amen. Na lupna tungah na lukhapte kawt dikdek lian in ah na kah sangin ah Pasian biakbuk ah pai inla, Pasian mite tawh Pasian phatkhawm lecin tua in pen mun gamlapi hun saupi tak daih hi ci. La inbun ruak ngai lo kan awm em ka hre lo a. Pasian mai-ah lungsim beisak ngei, ahih kei leh lungsim khempeuh sungkhia ngei ding tekin ah hong lamen ing. Harsatna emaw lungkham nei lo mihring hi a awm theih loh hrim hrim a. Mihing khat a i pian tak ciangin ah haksatna nei ngei lo, lungkhamna nei ngei lo mihing khat beek om lo hi. Nute ho zawng zawng hi ngaihtuah tur an ngah lutuk a, an rilru hah thei lutuk kan ti a. I nute bekbek zong mate, a ngaihsut uh hong tam, a kam uh tawh hong gen hun om, lungsim gimna, haksatna tampi na nei uh hi. Mahse, pate pawh chhungkaw enkawltu kan nih avangin kan ngaihtuahna hi zantin kan nupuite kan hrilh duh loh pawh hi lungkham hi awm ṭhin ang ka ring, in lungkham em em ang, chhungkaw pa ber in ni miau a. Tua mah bangin ah pate zong mate pengtuan lo, nangma i na tate ading, na zi tungah nangawn ah na gen ngam loh lungkhamna, na tate ading ahi zong, na innkuan ading ahi zong, lungkhamna nei ciat dingin lamen ing. Sawi chhuak ṭhin turin ka duh che u a. Tua lungkhamnate pen genkhia dingin ah hong ut, hong deih ing maw? Kan thinlung rit hi phawrh chhuak ṭhin turin ka hrilh duh che u nih chu. Na lungsim uh a kihongkhia, a pholhkhia dingin ah hong gen nuam ing. Mahse, kan ṭhian ṭhate, kan mi rin zawngte ngawt bulah ni lo. Ahi zongin ah i lawm hoihte, mi i muante tung bek ah hi lo in ah. Biakinn ah kan lo kal theih hun chhung a tlem a, kan service hun chhungah te, heng kan inkhawm hun chhung te hian Pathian thlarau leh tih takzeta chibai bukin, keimahnia thlarau taktak nena Pathian chibai bukin ama hnenah inbun ruak ila, a Thlarau Thianghlim khan min lo hnawh khat ang a, chu chuan thlamuanna reh thei lo min pe dawn a ni. Amen. Na lawm le gualte kiang bek hi lo in ah, biakinn ah hong pai inla, mi tawh Pasian hong phatkhawm inla, tua sungah Pasian mai-ah nang mahmah zong kihong lecin, Pasian Kha Siangtho in nang tungah mite i gen zawh loh, nangma i tel zawh loh lungnopna, khamuanna hong pia ding hi. Kan harsatna leh kan manganna tam tak hi chu dik tak chuan Pathian hnenah thlen loin kan ṭhiante bulah, "Oi, Pathian hian ti se aw," hi kan ti ringawt zel a nih chu maw. I haksatna, i mangbatna tampi tak pen Pasian tungah i puak lohna hangin ah en a puapua kihi kha thei hi. Ka nu, hei hi min tihsak rawh tia kan hrilh tawp aiah ka pa hnenah, "Aw, ka nu chuan chu chu min tihsak se aw," kan tih ringawt chuan eng nge a dik thei dawn em ni tiraw? Kan i nute kiang khawngah na khat hihsak leh, ahih kei leh i nute kiang ngah zo lo, i pate kiangah ka nu'n hihsak leh ci-in ah, i ngetna khawng tua bang, ngetna tuamtuam ahi zongin mihing in ah kinei thei hi. Kan hrilh ve ngai lawm kan Pathian pawh hi. Tua mah bangin ah i Pasian zong i gen kul hi. Nel taka kan thinlung kan phawrh chhuah ve pawh ngai a ni. Eima i lungsim mahmah zong i Pasian tungah i kipholhkhiat hun om, kisam hi. A nih loh chuan kan inphawrh chhuahna hmun hmun a mi khan, kha thil khan i ṭhian bulah i inphawrh chhuah chuan i ṭhian ṭawngkamin i thinlung a rawn luah let ang a, emaw zu hmunah i kal a i inphawrh chhuak a nih chuan, i rilru hahna te i phawrh chhuak a nih chuan, chu zu chuan i thinlung zawk chu a ei ral dawn a, chumi vang chuan Pathian hnenah kan intukluh a ngai ngei ngei ni tawp mai ni. Lawm le gualte kiangah zong na kipholhkhiat hun zong om. Ciang pawlkhatte pen zu mun na dongah a kipholhkhiat hun om. Ang tua bangte in ah pen i nuntakna sungah khamuanna taktak pia lo in ah Pasian tungah i pholhkhiat tak ciangin ah tua in ah khamuanna diktak pia zaw hi. Thlarau Thianghlim nei a, ama rawngbawl tura chak taka mi huaisen ni tur chuan. Pasian Kha Siangtho tawh kidim a, ama nasem dinga mi hat mahmah i hih theih nadingin ah. I chak loh laia tichaktu tur che i thlan thiam a ngai a ni. Na hat loh laitak, na thanem laitak a hong hatsak ding na telsiam hong kul ding hi. Kan chak loh lai taka Pathian kan phatsan leh si chuan. I hat loh laitakin ah Pasian taisan leng. Kan chak loh lai taka kan vawn nen khan rawng kan bawl thei dawn a mi? Tua hun laitaka i kingakna tawh Pasian na sem thei lo ding hi hang. A harsa emaw, a harsa lo emaw. Thu haksa, thu nuam ah. Pathian lamṭang tlat ni turin kan insawm thar a ni. Pasian lamah a kipawl den dingin ah tuni-in ah hong zawn nuam ing. Thu ka sawi zawhah hianin hla pahnih ka sa dawn a, hei hi worship a ni dawn a. Hih thu ka gen khit tak ciangin ah la nih worship na nei ding hi a. Chumi hunah chuan Pathian hnena inbun ruah duh, kan ṭap duh nih pawhin mahni ina a ruk tete a ṭah ai chuan Pathian ina ṭah hi maw, a ṭha zawk lutuk a ni. Inbun ruak la, Pathian Thlarau Thianghlim he biakin pawh awptu ngei hian nangmah a luhchilh chenga, Thlarau Thianghlimin a chenchilh chenga, a tiharh ngei ngei ang che. Amen. Hih hun sungin ah mate lungkhamna a nei nu le pa, u le nau ahi zongin ah, inn a nang kia na kah sangin ah Pasian mai-ah kap in, Pasian mai-ah kihongkhia in, Pasian Kha Siangtho in nang tuam ding hi, nang luah ding hi. Pathian hnena inhlan, rawn inhlanna rawn kal a, rawn ṭhingṭhi ngawt turin ka sawm lo cheu a. Pasian mai-ah hong pai a, a khukdin ciang bek dingin ah hong zawn nuam keng. I inhlan thar thei lo nih pawn i rilru hahna tal chu hetah hian rawn sawi ve tawp mai rawh. Pasian tungah gen ding na theih mahmah kei leh zong na lunggimna khat teitei Topa tungah gen in. Tuman an lo judge chuang lovang che. Kuamah in ah mawhsak lo ding hi. Kan thinlung kan phawrh chhuak vek ang a, kan phawrh ruak vek ang a. I lungsimte i hawmsak ding a, i lungsimte i pholhkhia ding a. Pathian chibai bukna worship a kal bawk ang a. Pasian phatna worship om ding a. Ṭawngṭaina kan nei bawk ang a. Thungetna zong i nei ding a. Chutah chuan Thlarau Thianghlim chuan keimahnia kan paih chhuah ruak zawng zawng rawn luah khat ang a. Tua hun sungin ah eima i paihkhiat, i lungsim a hawm pen Kha Siangtho in ah hong luah ding hi. Nangmah i awm apianga i thlamuan loh ṭhinna kha Lalpan thlamuanna pe tawh dawn che a ni. Nangmah bek na om ciangin ah na khamuan theih lohna sungah Pasian in nang sem dia khamuanna kicing pe ding hi. Kan Pathian chu engkim ti thei ni a, taksa, rilru, thlarauah kan dam theihna tur atana kan aia cross-a thi a nih avangin taksa damna pawh kan phu a ni. Amen. I Pasian pen na khempeuh hih thei hi a, singlamteh tungah hong zawhsakna hangin ah lungsim pumpi kha cidam ding pen Pasian in sem thei bek hi lo a, a sem nuam Pasian hi. Lalpa vanga kan chanvo dik tak a ni. Pasian i teelna pen eima i gam lian pen hi. Pathian hnenah, Lalpa, nangmah vangin ka chanvo hi a ṭha tawh lutuk a, tiin kan inhlan ang a, Lalpa, ka chanvo zawng zawng hi ka rawn claim nawn leh e, i hmingin, Isua hming ka rawn claim nawn leh e, tiin Pathian ropuina kan puang chhuak dawn a ni. Amen. Tua Pasian i hong piak gamte mate lakik ngiat ding hi hang. Amen. Lungnopna, tawldamna, khamuanna, tua Pasian i hong piak gamte lakik ngiat ding hi hang. Kan chhungkua, kan sum leh pai hek em em, ruksaktute kan awm em tih ka hre lo. Na innkuan sung khawng ah mate, i sum khawng ah, i zek i zatna kicing lo, ahih kei leh hong nek simsaksak khawng om hiam ci hong theihpih keng. I hriselna, i hrisel ṭhatna ruksaktu pawh awm mai thei a ni. Na cidamna mahmah zong hong guksak om mai thei hi. Vawiinah hian Lal Isua Krista hmingin a let tam takin rulh let i ni ang. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu min tawh a zah tampi-in ah lakik ding hi hang. Chutiang tur chuan Lalpa hmaah kan inhlan ang a. Tua dingin ah Pasian mai-ah i ki-ap ding a. Lalpan hna min thawhsak dawn a ni. Pasian in na hong sem ding hi. A hnathawh hmusa a faktu ni lovin. Ama nasepna muh hanga amah phat hi masa lo in ah. A la thawh zel dawn a ni, a la thawk zel dawn a ni tih ring chungin tunah pawh kan fak dawn a ni. Amen. Hong semsem, hong sem suaksuak lai ding hi cihna lametna upna tawh amah phat ding hi hang. Hmu thei rih lo mai la. I muh theih loh hangin ah. I ring thei a ni. Um thei hi teh. Rin chu kan thlang zawk dawn a ni tun hunah pawh hian. Upna teel ding hi hang tuni-in ah. Rawngbawlna kawngah pawh ni sela. Pasian nasepna huang sungah ahi zongin. Kohna chi hrang hrang dawng kan awm mai thei a. Pasian i sapna tuamtuam a ngah kha mi zong kiom thei ding hi. Kan fate rawngbawl tura duh taktak pawh kan nei mai thei a. I tate zong Pasian nasem dingin ah a deih mahmah nu le pa zong tampi a om ding hi hang. Kan mamawh kan hre lutuk, Thlarau Thianghlim hnathawh chauh tho a ni. Ahi zongin ah hihte khempeuh tungah i kisap khat bek om a, Kha Siangtho nasepna hi i kisap. Kei pawh ka nu leh ka pa ten min tir chuang lo reng reng, Thlarau Thianghlim hnathawh vang chauhin vawiinah pawh in hma ka lo la ding thei a ni. Tuni inah hilai munah ka din theihna zong Kha Siangtho in nasepna hang bek mah hi. Sual sim ṭhen ngai kan awm a nih pawhin Thlarau Thianghlim hi ni kan fel lohna min hmuhtir a, kan tlinna cross min hmuhtir ṭhintu chu. Amen. Eima i hih theihna hi lo inah i sep zawh lohte Pasian inah singlamteh tungah hong musak, hong beisak, tua sungah hong gualzosak khin zo inah. He ka thil sual tih ṭhin hi ka sim ṭhen duh tawh ni, ka ti duh tawh lo ni kan tih pawhin Thlarau Thianghlim puihna kan mamawh thotho. Hih nangma i na nuntakna, na paih zawh loh, gamtatna hoih lote zong Kha Siangtho tha mah tawh hong zawhpih ding hi. Hun rei lo te chhung hian Lalpa hnenah inhlanna hun nei ila ka sawm cheu a ni. A tomno khat Pasian mai-ah mate, ki-apna hun la nuam hi hang. Thlarau Thianghlim dah pawimawh em em chungin kan bul velah bengchheng deuh lo awm a nih pawhin naupangte pawh kha Thlarau Thianghlim zalenna tur atan bengchheng turte pawh kha khawngaihin Bawihi, Bawiha, biakin chhung a ni tih khan han hrilh zel ta ila aw. Aw, tuni inah naute ahi zong na mate a bengngong lua om leh aw, tuni in thungetna nei nuam hi maninah tawm na bengngong lua kei in ci inah naute zong na hilhsak un. Pathian kan bia a ni tih hi kan hrilh nawn fo a ngai ṭhin a ni kan naute pawh hi. I naupangte zong Pasian bia hi hang ci inah i gen zel a kul ahi hi. Sawi tur a van tam tak em, Pathian hmaah kan kun ho dawn nia aw. Gen nop tampi om Pasian mai-ah, Pasian mai zong khawm ni. Ka sawi ang khan hla pahnih ka rawn sa ang a, min pui bawk dawn a, helaiah inhlanna ka zai chhunga lo nei duhte pawh kan awm thei a, kei pawhin ka lo chhuk mai thei, ka lo ṭawngṭaisak mai thei bawk cheu a. Aw, la nih kong sa ding a, hih sung inah Pasian maipha zong khawm inah, a ki-ap nuamte zong a mai-ah hong pai un la mate, kei zong tuaksuk inah khut nga inah thu ngetsak ding hing. Pathian ropui nan Bethsaida tih hla kha, Dam na ut hiam tih kha ka rawn sa dawn a ni. Dam na ut hiam ci inah Pasian min phatna hong nei ding hing. Lalpan a ko che a. Topan sam a. Tihdam i duh em a ti che nih chu. Dam na ut hiam ci-in ah Topan. I thinlung hliam reh thei lo te kha tihdam i duh em a ti che a. Na lungsim a liam a dam thei lo lungsim. Tidamtu i hmuh loh kha aw ti mai rawh. Midangte in theihpih loh tuni-in ah aw ci lel in. Nangmah in tihdam zawh loh kha aw ti mai rawh. Nang le nang zong na kidamsak zawh loh tuni-in ah aw ci-in Topa tungah. Amen. Aw ti mai rawh. Aw ci lel in Topa tungah kidawh in. Amen. Halleluiah. Hong pai un damna bualtui ah. Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngak. Amen. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Amen. Tuni Jesu in hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Halleluiah, amen. Thlarau Thianghlim in kan hnenah thu a sawi hi ni tih ka hria. Lalpa, kan van lawm em. Kha Siangtho in eite lakah na sem hi. Thlarau Thianghlim khawihna chang in awm a ni tih ka hre bawk a. Kha Siangtho lawnna a lunggulh i om lam zong ka thei hi. A zahthlak lo a ni tih ka hrilh duh che a ni. Maizum huai zenzen lo hi. Lo zum lutuk suh, lo zak lutuk duh suh. Pathian hnathawh a ni a. Maizum lak sese kei in, Pasian in a sepna hi. Pathian in a khawih theih a awm kha i tih tur zawk a ni. Pasian in hong lawn theih dingin a om ding pen na omna man hi. Lalpa, i duh duh danin min khawih rawh, min tidam rawh, min khawih rawh, i Thlarau Thianghlim pawn min khawih rawh se tiin aw tih mai kha kan tih tur a ni reng a ni. Amen. Topa kei hong lawng in, Topa kei tuni-in ah nopna hong pia in ci-in ah na cih ding pen na omna a man mahmah hi. Lalpan tih theih loh a nei si lo va. Pasian in sep theih loh khat beek nei lo a. Lalpan tih theih loh a nei lo. Pasian khat beek nei lo hi. I nunah tih theih loh a nei lo. Nuntakna sep theih loh khat beek Topan nei lo hi. I nu pum chhunga i awm lai pawhin Lalpa chuan a hre tawh che a. Na nu gil sungah na om lai pekpek nangawn in ah Topa I harsatna te chu a hre lovang tih Na haksatna khempeuh Topan thei khin zo hi. A hre vek a ni. Topan thei khin hi. Lalpan a hre vek a, a ti thei bawk a ni. Topan thei ciang bek hi lo in a sem thei i Topa hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna hong nemin, vanggik puakin mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong launa tawh nong heisak hi. Amen. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisim in na min kong pahtawi ding. Topan sem thei, Topan sem thei hi, sem thei hi, sem zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topan sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong, ka kahna awte zong launa tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om che a. Kha Siangtho in eite laizang ompih hi. Mitin te hnenah hian Thlarau Thianghlim chu rawn thleng rawh se. Mi khempeuh tungah Kha Siangtho kibuak ta hen. Thlarau Thianghlim chu mitin chungah lo thleng nawn leh rawh se. Mi khempeuh tungah Kha Siangtho kibuak ta hen. Hallelujah, amen. Thlarau Thianghlim chibai kan buk a che. Oh, Kha Siangtho nangmah kong Thlarau Thianghlim chibai kan buk a che. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Natna nei zawng zawngte hnenah chuan damna Isua Krista vangin damna lo thleng rawh se. Rilru lama natna zawng zawngte, zan mu thei lo zawng zawngte hnenah chuan Lal Isua Krista hmingin damna lo thleng rawh se. Jesu sisan vangliatna na lungsim ngaihsutna khempeuh tuisuak ta hen. Topan sem thei hi, sem thei hi, sem zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei hi, Topan sem thei hi, sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh peisak hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong. Amen. Thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang a hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong. Sim lei le thang van a zong. Thupina vaihawmna khempeuh. Amen. Tangtawnin nang a hi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sang pen pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sang pen, lian pen, thupi pen. Sang pen, lian pen, thupi pen. Hallelujah, amen. We give you praise. Nang bang mi ngai dang om lo hi. Hallelujah. Minthanna teng nang a hi. Lalpa, lawmthu kan hrilh che a. Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Thinlung hliamte, thinlung nate hnenah chuan damna min pek avangin kan lawm e. Lungsim tamzan mite tungah damna nong piak manin ah lungdam thu kong ko hi. Taksa natna neite chungah pawh damna min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Taksa pumpi damna zong nong piak manin ah lungdam thu kong ko hi. Thlarau a chak lote hnenah pawh thlarau damna min pek avangin kan lawm e. Kha thu a hat lo mite tungah hatsak khin zo na hih manin ah nangma tung lungdam thu kong ko hi. Kohhran zawng zawngte kan inhmangaihna min tihpunsak la. Kha Siangtho in ah hih pawlpi sungah ki-itna hong omsak inla. Chhungkua kan inhmangaihna min tihpunsak la. Innkuan bangkua sungah ki-itna hong pungsak inla. Nupui pasal kan inhmangaihna pawh min tihpunsak la. Nu le pa kikal ah zong nangma itna hong pungsak inla. Nu leh pa leh fate inhmangaihna pawh Lalpa min tihpunsak ang che. Nu le pa le tate kikal ah zong nangma hehpihna hong kicingsak ngiat ta in. Fate nu leh pate inhmangaihna pawh Lalpa min tihpunsak ang che. Tate mahmah in zong nu le pa itna Topa hong pungsak ngiat ta in. Lalpa, he kohhran chhung aṭang hian rawngbawltu tam tak i la chher chhuah zel dawn avangin lawmthu ka hrilh che a. Topa, hih pawlpi sung panin ah nangma nasem ding mi tampi hong sapsak lai ding na hih manin ah lungdam thu kong ko hi. Zaia rawngbawltute hnenah chuan zaithiamna pawh Lalpa lo pe ang che. Nangma min phatna siamna talent neite tungah Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Thusawi hmanga rawngbawltute hnenah pawh thusawi thiamna leh thlarau thusawi theihna lo pe zel ang che. Nangma thu a gensiam mite tungah zong Topa nangma kha makaihna thugensiamna hong piaksak semsem in. Eizawnna lam hmanga i rawngbawltute hnenah pawh Lalpa, i rawng an bawl zel theih nan an eizawnnate nangin malsawmsak ang che. Nek le dawn zong Topa na tate tungah zong nangma nasepna a sep a pauanna ciatciat vuah na Kha Siangtho nong makaihsak ngiat ta in. Nasa takin Thlarau Thianghlim hnathawh chu pastor-te leh an chhungkuate chungah pawh lo thlentir zel ang che. Kha Siangtho vangliatna pawlpi makai sia siamahte innkuan bangkua sungah hong tung ngiat ta hen. I Thlarau Thianghlim hnathawh chu chawl lovin he kohhranah hian lo lang zel sela. Na Kha Siangtho nasepna hih biakinn sung, hih pawlpi sungah paisuaksuak ta hen. Chutiang tur chuan Isua Krista hmingin mal ka sawm che u a ni. Tuni-a tua banga Topa nong ompihna dingin aw hih lai munah thu kong ngen uh hi. Lalpa, kei pawh min awmpui a, mal min sawm ṭhin a. Topa, kei zong nong ompih a, thupha nong pia hi. Nimahsela Lalpa, min awmpuina leh min kaihhruaina aia nasa mahin he kohhran hi nangin lo awmpui la, lo kaihruai la. Chutiang tur chuan duhsakna ka hlan a ni. Tuni-in ah kei nong ompihna sangin ah a zah tampi-in ah hih pawlpi nangman na ompih ta in Topa. Keimah anga rawngbawltu pawh tam tak lo chhuak sela. Kei bangin ah Pasian nasem mi tampi tak hih biakinn hih pawlpi sung panin ah hong piangkhia ta hen. Keimah aia nasa zawka rawngbawltu lian lo chhuak tur pawhin mal ka sawm a ni. Kei sangin ah sathau in ah a sang zaw, a nasia zaw, a tangzai zaw dingin ah nangma nasepna hong musak ngiat ta in. Thlarau bo tam tak man thei turin i kohhran hote hi tichak thar leh ang che. Khamangthang tampi a man dingin ah na pawlpi tha hong hatsak kik in Topa. Taksa, rilru, thlarau-ah damna famkim Isua Krista hmingin lo thleng rawh se. Lungsim, pumpi, kha damna bukim Jesu min tawh hong tung ta hen. Isua Krista hmingin kan ṭawngṭai e. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Ute naute, i biakpiakna